Abo ke pulis rok phai tong hai soba buthar ama yawi si buthar manai pulis rok phai tong bala tabo kothoyo thangmai tong bayo ama khub সম্ভব mong borok mong butharai ana masa kothaini samanta godna phungo yojak phu ge bokrok bo tokjak ta phuisi kwbangma pulis rok thang tong bai kaisa kok samusugo miapro sin parani kumai sini lokoni no thaimani bo ni sak thaimani ya bo boi butharjakmani khe bo hai borok na lama kasungui si sal kwthang si hake butharma bungkhe o borok butharnai ro sal kwthang sake butharma bungkhe borok horo bahai no khaima uno asok rut gandar jasi hake butharma bungkhe sal kwthang si ama hai borok rok no naitogoi setroi si kariwa nango hai phano sini borok ba bo hai rok no asok chesta naya naitogoi kariwoi sasni nabani bangui ta omo hai khe borok no yakai rok hingkhe borok tei ni dino bo haino borok hai khe no omo hai khe tei ni borok madar khaimaiyo borok butharmai ui ta borok no je borok no toktharnai ba lama kasung bunai bo hai borok rok borok no tei sahos bar rok no swlaiyo askok kwbang santangya o waisaforo jon joma tiya thainai bo haino boni sak no dino thaimaya tani hingmale ani bwsajak bo haino boni tete no basi bangui si gamsa no khatoroi boni tete no basi bangmaya je jon joma tiya bo haino ani bwsajak ni soman no boyes ta soman kachi bokono din thaimaya jon joma tiya bo haino bono bo haino bo madar khaijakmani sini sak kotor slai thaiani asok boni bokhrogo boni dimago asok kolokya hani bai samusugo bo hai borok no hingkhe naitogoi kariwoi si tikhlaioi sasti nama nango borok bwskango sobani sago klainai tang koi samaya borok hake si ani darno toita jon joma tiya no butharnai je borok otak bwrui arjak sanai nok malik doho hingke arjak mwrwknai chwla tamatai borma bo joto sibai bo wngkhalia borok kwrwngnoi hangjaklai tonglai hana ani je darno ta borok hangjaklai tonglai hana hingkhe jon joma tiya nukhana bo saichung siba boni bai nai tong thujak hingke ba boni bai nokol kago sakla o jon joma tiya o borok chwlabai burui no tonglaima nuklai hana hingke ba sai rwjakni kiriboi borok waisabai pari pali hanta jate samaya jak bo hai borok no hingkhe naitogoi jak phano tikhlai setrowoi kariwa nango hai hingkhe borok tei bo omo haike samo omo haike butharmani rok hachal ni borok rok phaile butharmaya ta tani hingmale ano boi hachal ni borok bo siniya ani sotro bo kwrui bahai khe ano butharmanai haini bangui no jekkha no omo hai borok rok no butharnai rok rep khainai rok tong haya khainai rok no hingkhe joto borok si pal khlaioi tiklaioi sasti nama nango jate butharya khlaioi o borok no je sasti nanai je o borok no butharnai ba rep khainai rok bo hai borok rok no ta pulis rok khle rang tongkhe pailai tei justice bo manliya mastis bo manliya hai yok painai hai 2 mas ba 3 mas suk jelo sojagoi ta sini borok rok nasak khomota si kwrui justice rok bani bangoi tripura o hingkhe haini je ang bai tongnai chanai bono ani thung kaham haya bo siyo bono ano bo butharmanai asok ni kok sanai jotono no je ani video naitongnai rok no ang omono no message rok musugo Delhi Mumbai Kolkata
bahai borok rok phai or trip rok phai ano koi butharmaya ang hai nung hai bo hai borok no ano butharmana jodi ang kok samani laijak hingke ano map khairo badi asukna poso paki sasi am haike butharmaya ge sengde seng haimuni sole bahai khe khorok sani langmana hake sasoma comment khaibidi kisa nak tola toisi kuthai butlang thango ganani rok as kabang thangbayo gate police rok haina inke kuthai nai phirok nai rok nang sangmani ta bahai ke thaimani bo hamale baijo to butharmani himang sabayo hai ema am hai gotna bo deha totra wata gotna ar jaga yoja pu gate bakrok bahai na hai elo alap serjak ni sabaita sakran baba saje hai sao bakrok bahai na o tama bo pesra jak bama tok de harok sido bahai rok khai kupurok phaijaring sauta ange kiriman thangnai manliya bahai rok ang kiri jagnai miya je kuthai naiye thangnai rok no songmani hai himang sabayo tabok khe self help group meeting go phaijak ang Ang bunay ko terus lo tega mas kok hilang mas dito mo na. Ang yan sa sa ko mo liya ko. Sana marma. Ang grupo. Oh. Sa pa bang kaya isa mo na liya ba hi. Oh mo sigit kare kay fit. Ki sa ro kuru ka yung ka si suwan. Hai sini. Ni lega roba. Rega ko sa ko mo batte ti si ako so mal. Pang stong ko bokol ma. Jama ko man sa ko. Ito ma. Ông bảo qua rồi thì con ra cái mồm bà. Oh bose. Wah. Con nó thì có hay cũng phải rồi thì đâu nào lấy để nó tôi nó hai chú sai nó đi. Hai cái của mày. Nó mới ya khana bile. Ha. Yung lo mo yana bile. Không yo. Hai Januari Februari Maret ini musim Mas mobil di sarungnya sini dulu sama kita. Saya pernah mau ang busa tete ke hasa bai hoga mono ka. Oh, dikari ko. Ha. Amane khasa ba ti sai do ha. আমাকে sini self help group ni meeting balom doler panchak sutra meeting নিয়মিত সঞ্চয় নিয়মিত নিজের মধ্যে ঋণ দেওয়া নিয়মিত ঋণ ফেরত দেওয়া আমাকে নিয়মিত খাতাপত্র লেখা 10 সূত্র আমাকে পা বন্ধুরা মত নাই আমাকে ব্রয়লার Umurnya masih nih tan masuknya. Oh, ane nak lek kenero no. Ini rum kasih banyak ya. Gak pernah saroni. Boleh marok lah. Boleh. Tomato. Tabung kior jagat hongkore robasyak. Sodoi gura rozak. Kaya. Taruh di, anak bu, hasil kesana di. Kaya bu. Babu. Hasil kaji. Tabung ke ani nok lep kenai iro masya lai tunggu wan sak kenai borok kenai tabung ke fuaini mami sung tong tu nyang mana marong kisah saigran
माइरं हले याव जाजागोनसि tabok hingke saringni 5टा 5:30 baje tongkhana sakla ani bwsaganino doctor o nari phaiui doctor ni nari phaiui children park o kisa borok no thongrokora waing rok karokora hi phaimani puri torkora naitongo কোন লাগে না হেডামদারি যে হেডামদারি মানে হ্যাঁ কই পেলো হ্যাঁ হ্যাঁ tuijon tabok hingke aro tawoni phaiui tawoni phaimani police ainjora tabok ke police line ni hingtongo saklani babasano non phaitongo monakla khanai thomos nai nokka hago nokka nai thlang bo hai blue sing tong nokka